Tere, sõbrad! Tere tulemast tagasi minu kanalile! Ja ma olen tegelikult küll praegu juba hotellis, aga ma lähen järgmine kuu reisile ja ma mõtlesin teile sealt teha uued vlogid. Aga kuna siin on veel tegelikult mitu nädalat aega, siis ma mõtlesin, et ma teen vahepeal teile veel ühe vlogi. Ja kuna mul on kaks sellist väga-väga tihedat päeva, siis ma mõtlesin, et ma näitan teile seda. Õhtul lähme Artjomi juurde. Hommikul ma lähen tele hommikusse süüa tegema ja peale seda annan maihitsi lentega ja ma ei tea, mis mul isegi vahepeal veel plaanis on, mul on nii palju asju plaanis, nii et let's go! Hakkame vlogiga pihta! I got my pizza! Ma ei saa aru, kas see kuller oli eestlane või inglane ja ma rääksin ema ka inglise keeles, nüüd mul on tunne, et oli eestlane tegelikult, nii et veits piinlik. Nii, siin ma siis töötan. Tellisin New York pitsast, ma ei olegi kunagi sealt pitsat tellinud. Paljud teist YouTube rahvast ilmselt ei tea, et ma lõpetasin aasta aega tagasi ülikooli ajakirjanduse erialal. Siis äkki teisel ülikooli aastal olin ma kuu aega kohustuslikul praktikal Õhtulehes ja siis peale seda mõni aeg ma tulin sealt tööle sotsiaalmeedia toimetajaks. Ja nüüd ma olen siin olnud, ma ei tea, poolteist aastat, natuke vähem kui poolteist aastat. Ja oma praktikat tegin ma tegelikult uudistetoimetuses, ehk siis ma kirjutasin sellistest natuke tõsisematest asjadest. Mis sa teed praegu? Näita, mis sa töötled? Tegi ei töötle. Ma ei töötle praegu mitte midagi. Ma varsti töötlen, mul on see Kaitseliit. Kaitseliit või? Ei, mis Kaitseliit? Kaitseling. Kaitseling. Arvast, alakas. No. Jou. Jou, Tim. Not sponsored või? Kohvi innis on soja piimaga hea kohvi. Liiga kallis. Liiga kallis. Skandaalitar, lamuuritar. Jõu! Kus Toobi on? Siin. Miks sa Toobit kaas ei võtnud? Siis ma olen kinno. Aa, wow, mis kell? Kell 6.30. Mingi esili? Aa, jaa, see. Tulnuk esilinastus või? Tahaks ka, mida kutsutudki siin? Meil on siin kaks ajakirja Anu Saagimiga. Meil on kaks ajakirja, kõik on meil kaks ajakirja. Mõlema peal on Anu Saagim. Ühest on siis ilma meigita, nii öelda, ja teisest on siis full glam. Sisu on sama, kumba teie eelistate? Jaa, ühe peal ta on nagu mimmu. Ja teisi peal on meeniter. Super loomulik ja ilus ka. Kõrge isegi see tegelikult. Anu on sisemiselt ilus. Võtta vaik. Kuule, isegi Anne ja Stiili toimetusi pidanud valima, nad tegid kaks kaart. Okei, aga kui te läheksite poodi ja te näeksite kahtes seda kõrvuti, kumba? Ma võtaks mõlemad. Ma ka. Me oleme rikkad. Ma just enda sealt pool ütlesin, et huvitav, kas keegi on nii suur fänn, et võtaks mõlemad poest ära. Te ei ole tegelikult. Tim on rikas. Timil on 7-eurone koht, võtaks mõlemad. Mina vist võtaksin selle ilma meigita lihtsalt sellepärast, et ma arvan, et selliseid kaasu on nagu palju. Queen seal üleval. Queen B. Näete jah. Nii, ma jõudsin just hotelli ja ma tegin check-in ära. Mulle öeldi, et nad tegid mulle toa upgrade'i. Esimest korda hotellis saama tasuta toa upgrade'i, nii et lähme vaatame üle. Sattur, igates väike backstory. Ma olen ühe korra varem siin hotellis ööbinud. Ma võtsin selle sellise veits uhkema mullivanniga toa. Aga seekord, kuna ma tulin nagu lihtsalt tööasjus, mul oli vaja Tallinnas ööbida, siis ma võtsin omale kõige lihtsama soodsama toa, onju. Aga ma sain ikka mullivanniga toa. Oodake, oi, oodake, ma ei pannud tulesid. Ma pean panema kaardikese sisse, et saada tulesid. Ja ma sain ikka mullivanniga toa! Juhu! Ma ei tea, kas ma eksin või eelmine kord, kui ma siin ööbisin, mul oli see sama tuba. Minu arust üles ehitus, et see oli täpselt sama. See on täpselt sama suur, see diivan oli siin eelmine kord ka, on ju suur telekas. Ma sain elus esimest korda toa upgrade'i! Okei, ei, minge metsa! Minge metsa! Mulle just koputas keegu uksele ja mõtlesin, et okei, veits weird hotellides ei koputa keegu uksele. Vaadake, mis nad mulle tõid! Vaadake, mis nad mulle tõid! Puuvilja vaagna! Tegelikult mul ei ole eriti palju aega, sellepärast, et ma pean minema Artjomiga ühte videot filmima. Nii et ma teen omale kiire meigi ja siis tellin omale takso. Teate, kogu selle asja teeb veel paremaks see, et minu päev ei alanud tegelikult üldse hästi. Esiteks ma jätsin oma lõunasöögi maha, mis ma pidin Tallinnasse kaasa võtma. Teiseks, mis oli sellest veel palju hullem, on see, et mul oli plaan teha YouTube vlog, on ju. Ja ma laadisin eile ekstra omale
kaamera teise aku täis, aga hommikul ma unustasin selle sisse panna ja ma tulin Tallinnasse nii, et mul oli ainult vanas akus 4% akut, ehk ma ei saanud vlogi teha. Aga õnneks ma siiski leidsin võimaluse, kuidas nagu filmida, akut laadida, nii et siin me oleme. Ma pean pärast tegelikult poes ka käima, sellepärast, et mätsin reaalselt pooled oma asjad maha. Mätsin hambaaria maha, hambapasta maha, meekeemaldaja maha. Ja siis ma tahaks ka tegelikult veits proovida läbi neid asju, mis ma homme kokkama hakkan. Sest need olid päris keerulised ja kuigi noh, olge okei, kui need ei tule nagu välja, sest me testime neid, siis ma ei taha ikkagi viinlik olukorda jääda. Ma ei taha failida, okei? Nii, ma ei mäleta, mis oli viimane asi, mis ma teile näitasin, aga ma olen nüüd siin. Stuudio on see vist, nagu Artjom ise ütles. Me hakkame filmima Samsungi jaoks TikToki. Me oleme mõlemad Samsungi ambassadorid olnud väga pikka aega, tema veel pikemalt kui mina, kuigi mina alustan juba 3. aastat. See on minu kõige uuem S24 Ultra. I love it, I love it. Küsi Martjomilt, äkki ta on nõus väikse stuudio tuuri tegema. Welcome to our crib. Ma ei saa öelda mind, sest me jagama seda ruumi mingite tüüpidega. Ma ei ole kõiki näinud isegi. Aga selline ta on. Wow. Siin sünnivad kõige paremad laulud ja siin on monitor. Sa võid oma arvuti siia külge panna lihtsalt tuimalt ja hakata tegema, siis siit interface'ist saad siis kasutada neid kõlareid, mis siin on. Ma ei tea, et palju need maksavad, aga päris palju. Ja seal on mikker, kuhu ma siis sisse laulan. Ma laulan ka täna sisse midagi. Miks siin nii pime on? Miks siin kõik aknad on kinni pandud? Selleks, et oleks... selles mõttes. Aga see on see heliisolatsioon lihtsalt, vaata. Et nagu sa kuuled, siis see ruum üldse ei kaja. Ei kaja, jah. Et siis saab maksimaalselt kogu info kätte mikritega, kui me siin salvestame. Nimeta üks lugu, mis on siin sündinud. Kõik minu viimased lood, näiteks kõige tuttavam on see Vikerkaare demo, et need vokaalid me salvestasime siin. Mitte demo, vaid Vikerkaare cover. Ja millal siis on järgmist lugu kuulata? Kuulata saab. Lugu on valmis, aga ma ei oska sulle öelda seda reliisi kuupäeva. Mu kõht on nii tühi, ma pean kohe omale midagi süüa tellima. Mul on sushi suu. Ma võtsin omale bataadifriikaid. Mingisugune kaste on ka siin. Nem. Siis muidugi, kui sa tellid sushi kohast, siis peab kindlasti võtma sushit. Sõike basic Philadelphia on ju. Ma võtsin omale matcha latet. Ma mõtlesin, et ma päris kohvi ei hakka võtma, sellepärast, et ma tahaks täna hiljemalt 10 magama minna, et ma saaksin mingi 6,5 tundi ikka magada. Ma ei tea, kui hea mõte see matšalate ka on, sest see on ju ka ikkagi nagu veitsuke annab energiat, aga proovime. Kevin ütleb, et tal ei maitse matšalate, sellepärast, et see maitseb konkreetselt nagu vetikas. Ma päris ei nõustu sellega, kuigi ma kinda saan aru sellest. Ma küll pean ise ennast pigem ikkagi selliseks girly-girliks. Girly-girl, tüdrukulik on ju. Aga üks minu halbamadus on, et kui ma söön selliseid asju niimoodi kiiruga, siis ma söön nagu mees, ma istun nagu mees, jalad harkis ja lihtsalt õgin. Don't judge. Mul ei ole pulki ka. Ja nüüd ma pean minema Solarisse toidupoodi. Ma ei tea, kas Solarises on toidupood või? No eks ma saan teada, ma ei ole ju kohalik Tallinnast. Ma olen, teate küll kust. Ma olen nagu megamind välja selle lainurgaga sellise nurga alt. Ma olen nii väsinud, aga pean seal puhas ära käima. Nii, kiire toidupoe haul siis. Meie keemaldaja. Hambahari. Hambaposta, selline väike nunnu. Siis kuiv šampoon, sellepärast, et ma küll eile pesin juukseid, aga täna ma ei jõua pesema. Mul on siuke tunne, nagu mul veits oleks rasvas, et kuigi ma arvan, et ma lihtsalt kujutan ette. Siis üks smoothie ja võileib, sellepärast, et mul on kahtlane tunne, et hommikul hotellis ma hommikusööki ei saa, sellepärast, et ma lähen siit juba on ju mingi 5:30 ära ja ma ei tea, kas ma jõuan vahepeal seal tagasi. Mul oleks ilmselt mõistlik kõik asjad korraga kaasa võtta igaks juhuks. Nüüd ma sirgendan veel juuksed ära, kell on mingi 9:30 ja siin ma suht tahakski nagu magama ära minna. Nii, tere hommikust. Kell on 5:21. Märkasin tegelikult 5:08. Eks 13 minutit tagasi, aga ma olen nagu põhimõtteliselt valmis. Ma arvasin, et mul läheb nagu kauema aega ärkamisega. Push läheb 25 minuti pärast.
Ma ei tea, ma nagu ei taha süüa ka veel nii vara. Aga ma õnneks jäin päris ruttu magama. Ilmselt sellepärast, et ma olin niigi väsinud päevast. Märksin eile ka varem kui tavaliselt. Ma magasin ka üsna sügavalt. Aga ma ei saa aru, kuidas inimesed nagu igapäevaselt nii vara ärkavad. Ja neid inimesi on tegelikult ju nii palju, kes nii vara ärkavad igapäev. Mina ei suudaks. Mul praegu veel ei ole närvi sees. Aga ma arvan, et see tuleb. Tundub, et buss jääb hiljaks, aga ei ole hullu. Sellepärast, et minu arust ma lähengi sinna mingi 10-minutilise varuga. Aga mulle ei meeldi, kui bussid hiljaks jäävad. Okei, okay, nii. Ma ei tea, kui palju meid näha on, aga kohe lähen. Siin on need toidud, mis me tegime siis. Kurgisalat üli hea. Piigmärkisalat. Aga kell on mingi 8, mul on kell 9. Ma ei hitsi siin tekkas, nii et nüüd ma ootan tunnikene siin kuskil. Tegin siia omale väikse workplace'i. Nii, tere! Ma olen nüüd Mai Hitsi stuudias. Ja mis ma siis telehommikust räägin? Väga tore oli, läks palju paremini kui ma arvasin. Mul ei olnud üllataval kombel üldse närvi sees, nagu null närvi, mis oli minu jaoks nagu üllatav. Kas ma hakkan nagu ära harjama selliste asjadega? Kõige hullem oligi see hommiku närkamine. Ja ma rääkisin seal selle meikari või grimeerega, mis iganes ka. Et kas sellega nagu harjub ära, et tema ärkab kell 4 näiteks ja tüüdis, et tegelikult ei harju. Et see nagu ikkagi väsitab. Mõned hommikud on lihtsamad, mõned hommikud raskemad. Nii et õnneks minu puhul on see suht selline harv asi, et ma nii vara ärkan. Nüüd ma annan siis Mai Hitsi indeka ja seal on Loora. Noorpere laenu võttis ja nii saigi uue kaamera endale, kus see noorpere elata nüüd kaamera sees. Et ja, kõik aastate teenitud influka rahad läinud. Ja kui tuleb mingi küsimus, saad rahulikult mõelda, siis mõtla vaata, et me ju, kuna on ette salvestatud, et siis pausid ja asjad saame välja lõigata, et ei ole midagi. Alustame siis. Oota. Okei, 3, 2, 1. Ma ei ole kunagi niimoodi teinud, ma vaatsin nagu läbi selle. Ma olen nüüd hotellis tagasi, pean asjad ruttu kokku pakkima. Ma olen siin juba, prügi olen juba kokku pakkinud siin mööda seda tuba kõik kokku. Ja siis mul on vaja veel teha tööd ja millalgi kell 5 läheb mul buss tagasi Tartusse. Ja mul on siin hotelli toas mullivann ka ja sinna ma ei jõudnudki. Mul ei ole kodus vanni, nii et sellepärast ma olen natuke kurb, et ma sinna ei jõudnud, nii et pean siia varsti tagasi tulema. No nii, rääkige meile, kus me oleme, mis me teeme täna? Me oleme täna Mari juures. Me oleme Konmari meetodi kohta. Esimene kohvi. Aitäh, ja teeme kohvi. Ma olen heti neid, vaadake, kui ilusti on kõik sorteeritud. Kõik nii ilusti sorteeritud. Sul on isegi mandliahu lihtsalt niisem olemas igapäevaselt, või? Tegelikult ma ükskord ostsin seda ja ma mõtlesin, et ma hakkan siis hästi tervislikuks ja kõike sellest tegema, aga ma olen nüüd natukene vahepeal pannud seda kuhugi. Ma kasutan seda, aga see on nii kallis jahu. Siis ma olen wow, nii sama casual olemas kodus. Ma ei ole nagu kindel, kas ta jääb siia edasi. Aga praegu on. Ma kasutan küpsisteks seda. Vaadake seda. See sein on minu unistuste kodu. Niimoodi, et kõik on klaasist, kamiin, nii ilus. Täiesti lõpp, vaadake, reaalselt unistuste kodu. Mis asja lähe? See on see koduna. Jaa, reaalselt. Päeva esimene korralik söögikord minu ajal. Jah, mis kell sa ärkasid? Kell 5. Ma käisin telehommikus süüa tegemas. Ma varem kõik alustanud. Ei, nagu sa rannas. Aga nagu sõike... On kevad, on ju. Kevad koristus aeg. Kas sa teed kevad koristus aeg? Mängi kõik. Esiteks, ma võib-olla ütleks seda, et koristamine ja see organiseerimine on erinevad asjad. Koristamine on sellised tundade puhastamine, põrandade pesemine, kõik sihuke värk, nagu mustuse eemaldamine, organiseerimine, aga just võib-olla asjade siis sorteerimine, ilusesti paigutamine. Sa räägid kevad koristusest. Või kas sul on näiteks mingi, et iga kevad sa teed mingi, ma ei tea, midagi kindlat? Jah, tegelikult mis meil on kevadeti see loobumisväljakutse. Loobumisväljakutse,
mis tähendab seda, et sa pead, me tegime just märtsis selle ja see tähendab seda, et sa pidid iga päev loobuma ühest asjast. Ehk siis esimene märts ühest asjast, teine märts teisest kahest asjast, kolmas kolmest, neljas neljast, 15. märts ja 15. asjast, mis tähendab seda, et märtsis oli 31 päeva ja kokku selle aja jooksul pidi siis loobuma 496 asjast. See oli päris jõhke. Nii et nagu seda küll ja siis ma ütleks, ma sain sellise nagu... Sest et seal nüüd selle... Kõik asjad ikka vaatasin üle ja muidugi ma ei saanud neid kõik teesu kokku, nii et pool tuli ka, ma ütleks, digi just koristus siis digipõimi, sest pinkide ja videote kustutamine. Aga jah, seda kevadeti küll, nagu üldse olen teinud. See on päris hea mõte. Minul on näiteks selline probleem, et mul on vaja riidekapp korda teha. Mul on jõhkralt asju ja mul on seal asjad, mida ma kantsin viimati mingi 16 aastaselt. Ma olen 7 aastat neid kantnud. Mm-hmm. Ja ma lihtsalt ma ei leia nagu motivatsiooni, kuidas seda nagu alustada sellega, sest seda tundub lihtsalt nii palju. Tulema näitada. Jaa, näeme vaatame riidekappi. Kas nemad võivad ka siin vaadata või? Sinu riidekappi. No las nad vaatavad. Ei ole saladus. Welcome to my crib. Elkingud on maikrid, jah. Selle ka elu väga lihtsaks. Soe valgus mõnus. Sul walk-in garderoob. Mine metsa. Sul on nii siuke mustvalge. Kas sul on värvilise asju ka või? Oh, seal midagi oranssi näen. Kaks tegi. Teise pole näha. Aga ma teen niimoodi ja panen kaera helpeks. Jaa, kui sa paned. Jaa, nüüd on juba väga hästi. No nii, sõbrad, tere tulemast koju. Ärge vaadake, siin on natukene sassis. Aga parem vaadake, mis mul taskus on. Mis te arvate, mis siin peidus on? Ma vaan näitan teile. Siin on peidus wrap. See on mu tänane esimene päris toidukord ja kell on 7:30 õhtul. Ma panin selle taskusse sellepärast, et ma tulin Boltiga koju ja ma ei taha nagu taksosse minna niimoodi, et mul on wrap ja kohvi käes. See nagu veits ebaviisakas mulle tundub, nii et ma panin selle taskusse ja oh no, mis ma avastasin. Mari andis mulle enda juures geisha komme, ma panin need taga taskusse ja ma istusin 2.5 tundi nende geishade peale. Nüüd mul on... Need on täiesti lõmmis ära sulanud, sest mist sinu ma pepuga neil peal. Ma ei näe, kas teksad on mustad, aga seest on taskud täiesti mustad, nii et pean need pessu panema. Aga nii, nüüd ma hakkan järgi vaatama ise seda saadet. Nii et parme käima, ma kordan. Mul üldse ei meeldi ennast vaadata niimoodi. Appi! On näha, et ma ärkasin kell 5 hommikul, sest mu silmaalused on nii kottis, aga ei ole hullu. Ei ole hullu, see on loomulik, nii et kõik on okei. Tegelikult ma arvan, et ma lõpetan siin kohal selle vlogi ära ka. Nii et nagu te teate, siis like, subscribe, mida iganes kommenteerige alla, kuidas teile see vlog meeldis ja... Minge jälgige mind ka Instagramis kindlasti, seal te saate kõigest palju rohkem infot. Ja näeme juba aprilli keskel, kui ma lähen oma vennaga Londonisse, nii et sealt tuleb väga põnevat kontenti vlogi, nii et tšau!